Oke guys, sama Adi balik lagi. Sekarang sama Adi tadi udah beli mie ayam. Kita makan mie ayam dulu ya. Ini sumpitnya. Mie ayam 2 bungkus guys. Ini bisa habis gua gak tahu. Kita buka. Wow. Wow. Banyak bener. Saus guys, saus. Woi guys, sambal tok. Banyak bener guys. Oke, langsung aja kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Pangsit. Woi, banyak bener. Ini mana ngambilnya nih? Aduh. Lihat guys, banyak banget.
pangsit. Udah masih banyak lagi.
Nggak habis. Oh. Oke. Jangan lupa like dan subscribe. Oke, bye-bye.